Быйылгы сыл Ньурба куоракка ырааһырдыы тупсарыы көҕүдүү сылынан биллэриллэн манна тустаах үлэ былааннаахтык барар. Бу күннэргэ Ньурбатааҕы кырдьаҕастар интернет-дьиэлэригэр Хатыҥ Чараҥ паарката арылынна. Ньурбатааҕы кырдьаҕастар олорор интернет-дьиэ үлэһиттэрэ уонна олохтоохторо бэйэлэрин күүстэринэн, кыахтарынан куорат дьаһалтатын өйөбүлүнэн сынньалаҥ пааркаланнылар. Барытын эргиччи күрүөлээн-хаһаалаан, ыраастаан, ыскаамыйалары оҥорон, хатыҥ чараҥ быыһыгар бэртээхэй салгын сиир, сынньанар сирдэннилэр. Үлэһиттэр күүстэринэн кыргыттарбыт, уолаттарбыт уонна бу кырдьаҕастарбыт күүстэринэн пааркабытын туттубут. Пааркабыт сирин отобор босхо Алексей Михайлович Иннокентьев куорат мэрэ биэрбитэ. Сынньалаҥ пааркатын иннигэр сыппыт маар эмиэ туһаҕа таҕыста. Ол курдук тэрилтэ слесарь-сантехнига Виктор Васильев фонтан оҥорон, айылҕа кэрэ көстүүтүн өссө тупсарда. Бу кини номнуо үһүс фонтанын оҥорбут. Бу иннинээҥҥилэрэ дьоҕус эбит буоллахтарына, бу үлэтэ куораттарга баар фонтаннартан уратыта суох көстүүлээх. Түөрт турба барыта быһыллан, ити 16-тыгардаах төгүрүччү, уонна ортотугар эмиэ ити основной уонна ити насадка олордубуппут. Кини таһыттан уу киирбэт холобура. Бээтиттэн ылар иһигэр. Ону глубиннан насоста тураллар. Олор үлэлииллэр. Маннык кэрэ бэйэлээх хатыҥ чараҥ олохтоохтор да үлэһиттэр да уруккуттан сөбүлүү көрө сылдьыбыттар. Холобура, Валентина Христофорова былырыын Үөһээ Бүлүүттэн кэлээт, саас хатыҥнар күөҕүнэн суугунуур кэмнэригэр хайгыы көрбүт. Билигин онон олохтоохтор ыралара туолан, үөрүүлэрэ үгүс. Дойдубутун ахтан ханаарҕаабыт да түгэҥҥэ, үөрбүт да түгэҥҥэ бу сынньалаҥ пааркатыгар киирэн ханаабытын уоскутан, көх-нэм буолан, настырыанньа ылынан сылдьыахпыт диэммит үөрэбит. Бу курдук Ньурбатааҕы кырдьаҕастар интернет-дьиэлэрин коллектива бары биир санааннан түмсэн, үлэлээн, сынньанар мааны сирдэннилэр. Кэлэр өттүгэр пааркаларын өссө тупсарар, үгүс тутуу ыытар былааннаахтар. Күннээн Антонов, Афанасий Васильев, Эдгар Николаев, Саха телевидениета, Ньурба.